Helo, a croeso i gynhadledd Ysgol 2022 a dydd Iau 7 o Orffennaf. Rwy'n falch cyflwyno Trevor Jones, pennaeth Ysgol y Creuddyn, sydd am siarad am profiad ysgol. Os oes gennych unrhyw gwestiwn, rhowch o yn y ffenest holi ac ateb ar ochr dde eich sgrin. Trevor, pan ydych chi'n barod? Diolch yn fawr iawn i chi gwerthfawrogi yn fawr y cyfle i ddod i siarad efo chi pnawn yma, a dim ond gobeithio bod yr hyn dwi'n mynd i rannu mynd i creu rhyw fath o leini falle ar sut dyn ni fel ysgol wedi bod wrthi gydag e-ysgol dros y blynyddoedd dwytha. Dim ond ar y cychwyn i ddeud, dydw i ddim yn gweld unrhyw gwestiynau gan y blaen. Helen, felly os oes unrhyw beth yn codi ar y ddiwedd, fe rhaid chi falle rhannu nhw hefo fi ar lafar os ydy hynny'n oce. Mi na i, diolch. Dim problem. Cyfyngiad cyflwyno i gynhadledd mewn ysgol gwahanol i ni. Waith, e-ysgol yn Ysgol y Creuddyn. Wel, rhywbeth y gefndir i chi gyntaf ynglyn â'r Creuddyn a sut dyn ni fel ysgol wedi dod tuag at defnyddio e-ysgol. Ysgol ydyn ni ar lannau Conwy, bai Penrhyn, jyst tu allan i Llandudno. Ysgol sydd yn darparu ar gyfer disgyblion rhwng 11 a 19 oed. O gwmpas rhyw 632 o ddysgwyr yn yr ysgol ar hyn o bryd ac wrthi yn tyfu ac yn rhagfynegu tyfiant pellach yn y 2-3 mlynedd nesaf. A mae chweched dosbarth ni ar hyn o bryd yn 110 o ddysgwyr. Ni ar y funud yw'r unig ysgol uwchradd dynodedig Gymraeg yng Nghonwy. Dwi'n meddwl bod yna ambell i newid yn mynd i ddod yn y fan yna yn y dyfodol agos, ond ni'n sicr sydd yn gwasanaethu ardal y glannau. Felly, o Betws y Rhos i Lanfair Fechan, mae'r ardal hynny i gyd yn cael ei gwasanaethu gan Ysgol y Creuddyn. Mae hynny'n cynnwys trefi mawr Llandudno, Bai, Colwyn ac Abergele. Felly, dwi'n siŵr i chi falle sydd yn nabod yr ardal yma yn eitha da. Dych chi'n gwybod amdano fo fel ardal lle eitha Saesnegaidd. A mae hynny'n wir. Mae tua rhwng 75 ac 85% o'n plant ni yn dod o gartrefi di-Gymraeg neu cartrefi lle mae'n rhannol Cymraeg. Felly, mewn gwirionedd, ni mewn ffordd ydy'r unig canolfan lle maen nhw'n gallu ymdrochi yn y Gymraeg, gallu siarad Cymraeg, cael ei ddysgu trwy'r Gymraeg, ac mae hynny golygu bod y cyfrifoldeb o gwmpas hynny yn sylweddol fwy o ran y darpariaeth da ni'n gallu gynnig iddyn nhw wrth i ni edrych ar cyn 16, 11 i 16, ond hefyd ôl 16. Felly, mae hynny'n cael ei adlewyrchu mewn gwirionedd yn y ffaith bod ni fel ysgol yn cynnig hyd at 20 o bynciau safon uwch gyfrannol yn fewnol yn yr ysgol. Mae o'n swm eitha sylweddol o ran y darpariaeth sydd gynno ni, a mae hynny yn adlewyrchu ein ymrwymiad ni a'n gweledigaeth ni o ran, os nad ydy o'n cael ei cynnig gynno ni drwy'r Gymraeg, mae o'n bur anhebyg y bydd o'n cael ei gynnig drwy'r Gymraeg yng Nghonwy. Felly, dyn ni'n cymryd yn cyfrifoldeb fel y darparwr yn yr achos hynny'n ofnadwy o bwysig yn y darpariaeth dyn ni'n ei roi. Ac mae yna goblygiadau, costau ac adnoddau eitha sylweddol sydd yn dod gyda hynny. Mi ydyn ni hefyd, wrth gwrs, yn cydweithio yn agos iawn gyda'n partneriaeth Link Conwy, a mae'r partneriaeth hynny yn cynnig dros 10 ar 20 o gyrsiau partneriaeth i ni, a rheina rhai o safon dda ar y cyfan, ond un peth sy'n gyson trwyddi draw, be bynnag ydy'r cyrsiau Link hynny, maen nhw i gyd yn Saesneg ar wahân i'r rhai sydd yn cael ei gynnig gynno ni fel ysgol. Felly, gyda hynny mewn golwg, mae'r her o cynnal a tyfu'r darpariaeth Gymraeg yn un sylweddol iawn ac un sydd wedi bod yn y meddyliau ni ers nifer fawr o flynyddoedd bellach. Felly, yr heriau penodol neu yr ystyriaethau allweddol oedd genno ni, sydd genno ni, pan mae o'n dŵad at ein darpariaeth ôl 16. Dwi wedi sôn yn barod yn dod am hyn. Os nad ydyn ni fel ysgol yn ei gynnig o, dydy'r cwrs hwnnw wedyn ddim ar gael drwy'r Gymraeg yng Nghonwy.
A os da ni'n edrych ar rhai o'r pynciau fwy falle lleiafrifol yng nghyd-destun yn ysgol ni, yn ôl 16, da ni'n siarad yn y fan yna am bynciau fel technoleg gwybodaeth, da ni'n siarad am y Gymraeg ar y degau, da ni'n siarad am cerdd, da ni'n siarad am ddrama, a da ni'n siarad am ieithoedd rhyngwladol Sbaeneg a Ffrangeg. Mae'n dipyn o beth i ddeud, os nad ydyn nhw'n cael eu cynnig gynnon ni drwy'r Gymraeg, dydyn nhw ddim ar gael o gwbl. Felly, fel ysgol, mae o wirioneddol allweddol i ni bod ni'n ystyried sut ydym ni yn mynd i'r lefel nesaf mwyn gallu cynnig y fath yma ddarpariaeth. Mae o yn costio, mae rhaid cael tua 9 disgybl i eistedd pwnc o gychwyn blwyddyn 12 at ddiwedd 13 iddo fo fod yn gost effeithiol i ni yn y chweched dosbarth. Hynny yw, sy'n rhaid i ni fel ysgol talu mwy o arian i fewn. Y gwir ydy, os byddwn ni'n edrych ar y lefel hynny yn unig, mi fydda fo yn anodd iawn i ni gallu gyflwyno rhwng chwarter a hanner yn cyrsiau yn flynyddol. Felly fel ysgol, mi ydym ni wedi gwneud penderfyniad hollol fwriadus rhai flynyddoedd yn ôl i rhedeg cyrsiau ar isafswm o 4, sydd yn golygu costau ychwanegol, sydd yn golygu rheolaeth ariannol effeithiol, ond i ni, oedd yn ymrwymiad ni tuag at ddarpariaeth Gymraeg yn holl bwysig mwyn gallu cynnig hynny i ddigwydd. Rwan, fel nifer o ysgolion, dwi'n siŵr yn yr 3-4 mlynedd dwytha, yn sicr yn y cyfnod cyn Covid, mi oedd sefyllfa cyllidol ni yn eitha heriol. Ac oherwydd hynny, mi oedden ni'n gorfod ystyried nifer fawr o benderfyniadau eitha anodd ynglŷn â pa cyrsiau oedden ni'n gallu rhedeg a pa cyrsiau doedden ni ddim yn gallu rhedeg. A dyna pryd mewn gwirionedd dechreuodd y trafodaethau o gwmpas e-ysgol go iawn. Felly, cychwynwyd y drafodaethau gyda yr arweinydd e-ysgol ar yr amser hynny, Gareth Lanigan, a mi ddatblygodd hynny wedyn i fewn i'r fodel da ni'n ei gweld heddiw. A i ni, mi oedd e-ysgol yn ddarpariaeth oedden ni'n teimlo oedden ni wirioneddol yn awyddus i fuddsoddi ar efo. Mi oedd o'n ddarpariaeth, mi oedden ni yn awyddus i dyfu, ond mi oedd o'n ddarpariaeth oedden ni'n awyddus i'w dyfu ar y cyd gyda'n ysgolion uwchradd eraill yn y lle cyntaf, yn benodol yn canolbarth a gogledd-ddwyrain Cymru. Ond yn hwyrach na hynny, efallai wedyn yn edrych lawr tuag at De Gwynedd ac y draws tuag at y gogledd orllewin hefyd. A dyna mewn gwirionedd sydd wedi cael ei crynhoi ar y sleid yma. Mi oedden ni yn y lle cyntaf, wrth edrych ar e-ysgol yn awyddus i sefydlogi'r darpariaeth oedd gynnon ni, ond hefyd edrych wrth symud ymlaen a sut oedden ni'n gallu ehangu y darpariaeth i'n bobl ifanc ni o fewn Ysgol y Creuddyn. Yn amlwg, os da ni'n gallu rhedeg y cwrs yn fewnol yn hunain, da ni eisiau wneud hynny, ond os ddim, be oedden ni'n mynd i allu wneud mwyn darparu ar gyfer diddordebau a dymuniadau yn pobl ifanc ni. Mi oedden ni yn gweld hwn fel ffordd arbennig o dda o gryfhau'r cydweithio strategol ar draws ysgolion Cymraeg y Gogledd. A mae hynny yn sicr wedi bod yn wir. Mae'r berthynas, mae'r cydweithio a mae'r dealltwriaeth sydd rhwng yr ysgolion yn y Gogledd o ganlyniad yn rhannol i e-ysgol, dwi'n teimlo, wedi bod yn un gryfder nodweddiadol o'r gwaith yma. Y trydydd pwynt oedd y gwmpas e-dechnoleg. Oedd hwn, cofiwch, cyn Covid, ac mi oedd e-dechnoleg yn rhywbeth oedden ni gyd yn siarad amdano fo, ond oedd o ddim rhywbeth falle oedd yn ganolog iawn i'n ystyriaethau ni ar y pwynt hynny. Oedden ni byth yn rhagweld cyfnod lle na fydde plant mewn dosbarth o flaen aelod y staff yn dysgu. Ond mi o'n i'n awyddus i edrych ar beth yw'r posibiliadau, beth yw'r opsiynau, sut ydym ni'n gallu herio'n hunain i fod yn fwy arloesol, creadigol yn y ffordd ydym ni'n gweithredu. Hefyd, o'n i'n gweld y buddsoddiad technolegol oedd ar gael mwyn helpu ni gyda'r prosiect hwn yn un bydde yn wych i ni fel ysgol. Ac oherwydd hynny gyd, mi wnaethon ni cyd-adeiladu'r bartneriaeth ar draws y Gogledd gyda'n cydbeneithiad, gyda staff e-ysgol, gyda cymorth rhywfaint gan yr rhanbarth ar yr amser hynny, ac ym Medi 2020 mi nath Creuddyn cynnig mathemateg pellach
a technoleg gwybodaeth a chyfathrebu i ysgolion y Gogledd. A braf iawn oedd gallu cydweithio gyda 2 ysgol partner, tua'r dwyrain mewn gwirionedd yn yr achos yma, mwyn gallu darparu'r cyrsiau penodol yma. Yn un achos, mathematig pellach, mi oedd hwnnw'n bartneriaeth addysgu rhwng ni ac ysgol arall. Felly mi oedd ni dysgu cyfran o'r gwrs, a mi oedd yr ysgol arall yn dysgu'r cyfran arall, a hynny eto yn cryfhau y bartneriaeth a'r ddarpariaeth hynny o ran symud ymlaen. Felly, mi oedden ni wedi cyrraedd o gwmpas ddyn ni Rhagfyr 2020 a pob dim yn gweithio'n ffantastig a wirioneddol yn meddwl bod ni'n symud ymlaen yn arbennig o dda. A be ddigwyddodd wrth gwrs, mi nath pandemig taro a mi lychwyd pob dim yn yr awyr. I ni fel ysgol, oedden ni'n rhagweld bod hyn yn golygu bod byd addysg wedi troi yn fyd e-ysgol mewn gwirionedd. Oedd rhaid i ni droi at yn cynlluniau e-ysgol i weithredu reit ar draws y gygendor. Oedd hynny'n golygu mewn gwirionedd dysgu o bell, o rhaid i ni ddysgu cyfunol wrth gwrs, oedden ni siarad am hyn, a mi oedd ffrwydriad yn nemnydd o e-dechnoleg reit ar draws yr ysgol ac yn wir reit ar draws addysg yng Nghymru ac yn rhyngwladol. Dipyn o her, ond mi ddeithon ni i'r afel arno fo, dwi'n meddwl yn arbennig o dda erbyn diwedd y cyfnod hynny. Ac yn hyd-destun e-ysgol, o'n i'n gweld o yn cynnig manteision, ond hefyd rai anfanteision wrth oedden ni edrych yn ôl ar y cyfnod hynny. Yn gyntaf, o ran strategaeth, o ran y syniadaeth o ran e-ysgol, mi symudodd e-dechnoleg reit i ganol y sgwrs darpariaeth addysg yng Nghymru. Nid yn unig oedd o jyst yn rhywbeth bach oedd ar yr ochr, oedden ni yn edrych arno fo pob hyn a hyn, mi oedd yn ganolog i'n strategaethau ni oherwydd oedden ni'n ymwybodol, a dydyn ni falle dal ddim yn ymwybodol, pryd fydd hyn yn dod yn berthnasol i ni unwaith eto. Mi oedd yr ffrwydriad, dwi wedi nodi yn y fan yma, o ran argeuledd caledwedd allweddol ar draws Cymru yn sylweddol. Plant nad oedd gan offer adre, am y tro cyntaf yn gallu cael mynediad i offer trwy'r ysgolion, a hynny o ganlyniad i fuddsoddiad sylweddol o gyllidol mwyn galluogi hynny i ddigwydd. Mi oedd yna gynnydd sylweddol iawn yn yr adnoddau oedd gan ysgolion, hefyd, unwaith eto, yn helpu o ran y ffactorau galluogi o gwmpas hyn. A dwi yn teimlo mi gychwynnodd drafodaeth hynod bwysig ar bedagogiaeth e-ddysgu mewn gwirionedd. Sut yn union ydyn ni yn sicrhau addysgu effeithiol trwy'r fforwm hwnnw. Ond mi oedd yna rhai anfanteision dwi'n teimlo i hynny hefyd. Mi oedd e-ysgol yn sefydliad a gafodd ei selio yn benodol iawn ar adnoddau o fewn yr ysgol. Y buddsoddiad technolegol yn yr ysgol, hynny yn amlwg i'w groesawu, ond wrth i'r pandemig fynd yn ei blaen, wrth i ddysgu cyfunol mynd yn ei blaen, oedd hwnny'n addas rwan. A'i dyna'r ffordd da ni'n mynd i ddysgu'r symud ymlaen, gan ystyried bod aelod o staff gyda Chromebook adre, mewn gwirionedd yn gallu dysgu plant i ddosbarth o, neu hi, o'r fan yna yn hytrach na gofyn wneud o mewn stafell benodol o fewn yr ysgol. Mi oedd yna cynnig rhyw her i ni o ran sut oedden ni'n gweld hwn yn symud ymlaen. Platfformiau ysgolion yn amrywio cryn dipyn. Hyn, dwi'n meddwl, yn sicr y wir yn y hyd-destun ni, oherwydd Google Classroom oedd y fforwm da ni wedi bod ac yn parhau i ddefnyddio ar gyfer y gwaith yma gyda'r disgyblion, ond ysgolion eraill yn defnyddio platfformiau hollol wahanol, Teams ac yn y blaen. Rhai yn defnyddio hwb, rhai yn benodol ddim yn defnyddio fo. Felly, mi oedd hi'n gwestiwn wedyn ynglŷn â sut oedden ni'n tynnu hwn at ei gilydd mewn rhyw fath o strategaeth mwy gytun. Dysgu cyfunol, o'n i mewn cyfarfod rhyw bythefnos yn ôl, ac yn y cyfarfod yma, mi oedd ambell un oedd yn gweithio gyda Llywodraeth Cymru yn siarad am ddysgu cyfunol, a sut oedd hwn yn mynd i edrych wrth symud ymlaen. A'r geiriau gafodd i ddefnyddio yn y cyfarfod hynny oedd e-learning has taken a little bit of a bad rap over the pandemic.
Hynny yw, oherwydd bod o wedi cael ei droi ato fo mewn ffordd mwyn ymateb i argyfwng cenedlaethol o'r rhyngwladol, doedd y cyfle ddim wedi bod i wirioneddol meddwl ynglyn â sut oedd hwn yn mynd i fod yn effeithiol. Ac oherwydd hynny, falle bod profiadau pobl ifanc wedi amrywio chydig bach, profiadau staff wedi amrywio chydig bach, ac oherwydd hynny, does na ddim ail cyfle i greu cysylltiad first impression ynddo. Ac yn yr achos yma, dwi'n teimlo, mae hynny chydig bach o her gyda ni. Mae rhai staff, a rhai plant wrth i bodd gyda'r fforwm ac yn awyddus iddo fo ddigwydd. Mae yna rhai plant arall a rhai staff arall efallai sydd ddim yn teimlo'r un peth. So mae yna gwestiwn i ni ynglyn â sut dyn ni'n ailennill yr hyder a dennill hynny. A mae hynny wir wedyn o ran yr blinder e-dechnoleg. Amserodd hir o flaen cyfrifiadur, ffôn, Xbox, os da chi'n blentyn, adre yn gwneud eich gwaith, mae hynny yn flinedig. Mae'n gallu bod yn undonog a mae'n gallu mynd chydig bach yn ddiflas falle wrth y diwedd. Felly y cwestiwn gyda ni wedyn oedd, mae yna elfen yma o flinder e-dechnoleg o gwmpas hyn. Sut da ni yn ymateb i hyn wrth i ni symud ymlaen mewn fforwm fel e-ysgol? A mewn ffordd, yn deillio o'r pandemig i'r sefyllfa rwan, mi oedden ni'n ceisio ateb rhai o'r cwestiynau yna. Dwi'n mynd dweud bod ni wedi ateb y cwestiynau yna i gyd, a falle rai siarad chydig bach am hynny ar y diwedd. Ond dyma mewn gwirionedd ydy'n sefyllfa presennol ni fel ysgol yng nghyd-destun e-ysgol. Yn y gogledd, mae yna fyrddau strategol a gweithredol e-ysgol mwyn sicrhau a galluogi cynllunio strategol traws rhanbarthol, gyda'r gobaith na fydd y datblygiad falle yn fympwyol o ran symud ymlaen, yn hytrach mi fydd o'n rhywbeth yn gallu cael ei gydlynu yn effeithiol mwyn sicrhau y datblygiad gorau o ran y darpariaeth o ran symud ymlaen. Mae yna sicr datblygiad yn y nifer o bynciau sydd yn cael ei gynnig drwy e-ysgol yn rhanbarthol, ac mae yna ysgolion oedd ddim efallai'n cynnig pynciau ar gychwyn yr berthynas sydd yn ei lle yn y gogledd yma, sydd rwan yn gwneud hynny, a mae'r partneriaeth a pobl ifanc yr ysgolion mewn dipyn gwell lle oherwydd y darpariaeth hynny. Mae'r berthynas yn cynnwys y rhaglen y gyfarfodydd rhwng ysgolion wedi tyfu, wedi datblygu ac wedi troi yn bron yn arferiad rwan. Mae hynny yn sicr yn rhywbeth i'w groesawu. Ac fel ysgol yn bersonol, i ni fel ysgol, mae o wedi darparu ni o ran, mae o wedi helpu ni'n sicr, oherwydd yn y lle cyntaf, mae o wedi galluogi ni i ddarparu Ffrangeg a technoleg gwybodaeth yn y flwyddyn yma a'r flwyddyn dwytha. Hynny ddim o reidrwydd fydde wedi bod yn bosib heb bod ni wedi cael sicrwydd e-ysgol o'i gallu gweithredu a rhedeg y cyrsiau hynny. Ond mi ydyn ni hefyd fel ysgol yn methu darparu Sbaeneg yn y flwyddyn yma, am nifer fawr o resymau, ond mae gennym ni ddisgybl sydd yn elwa o sesiynau Sbaeneg gan ysgol arall a hithau yn llewyrchu yn y gwaith hynny. Felly fel ysgol, oherwydd yr ymrwymiad yma, carfan bechod o blant falle sydd wedi elwa o'n cyd-destun ni y flwyddyn yma, ond mae pob un person ifanc yn bwysig yn yr achos hynny, a mae'r ffaith bod ni wedyn yn gallu darparu ar ei gyfer nhw yn rhywbeth allwn ni mond groesawu wrth symud ymlaen. Lly'r dyfodol. Dwi wedi gosod y dyfodol mewn heriau a cyfleoedd, achos dwi'n meddwl mai dyma mewn ffordd ydy'r ystyriaeth ar gyfer y camau nesaf. Mae yna heriau sicr o'n blaen ni fel ysgol, ond hefyd fel partneriaeth yn y gogledd, byddwn ni'n meddwl. Ac i falle, na allwch rhai o'r dueddiadau teimladau sydd yn genedlaethol, ond mae yna gyfleoedd sicr sy'n deillio o hynny hefyd. O ran yr heriau, dwi wedi sôn yn barod yn dod am y blinder pandemig a'r ffaith bod ni'n cychwyn falle chydig bach ar y droed ôl. A mae hynny wir. Lly'n falle cuddio hynny, mae gennym ni chydig bach o dir i wneud i fyny. A mae o'n bwysig i'r staff hynny, rhieni a dysgwyr, lle mae e-ysgol yn ystyriaeth i ni. Mae gennym ni bach o waith i wneud i ennill y bobl hynny drosodd i weld buddiannau hyn unwaith eto
o ran symud ymlaen. Maen nhw'n deall pam dyn ni'n edrych arno fo, maen nhw yn cytuno gyda'r egwyddorion dyn ni'n neud, ond dyn ni eisiau mwy na hynny'n does. Dyn ni eisiau ennill eu cefnogaeth brwd nhw i'r rhaglen arbennig yma, fel bod o'n gallu tyfu yn naturiol o ran symud ymlaen. Mae'r pedagogiaeth yn weddol ifanc yn y marn ni, yn y maes yma, a un peth sicr dwi'n awyddus i ni edrych arno fo o ran symud ymlaen ydy beth yw addysgu effeithiol yng nghyd-destun e-ysgol. Mae yna dystiolaeth cychwynnol yn datblygu ac yn dod allan yn raddol, ond mae angen i hynny symud yn ei blaen rwan, fel bod o'n gallu arwain at ddysgu proffesiynol wirioneddol gwerthfawr ar gyfer y staff hynny sydd yn mynd i'r afel gyda'r gwaith arbennig yma. A'r elfen arall byddwn ni'n lluchofennu yn y fan yma hefyd ydy, mae yna ffrwydriad o blatfformiau, mae yna ffrwydriad o feddalwedd ac yn y blaen sy'n gallu cael ei ddefnyddio i wirioneddol creu profiadau dysgu arbennig, ond mae yna chydig bach o waith i wneud mwyn ceisio cyd-synio, mwyn ceisio tynnu lawr o ran be yn union da ni'n edrych i ddefnyddio ar y cyd mwyn datblygu hwn fel partneriaeth o ran symud ymlaen. O ran y cyfleoedd, dwi'n meddwl bod yr cyfleoedd o ran cydweithio integredig gyda'n partneriaid ysgolion, gyda Llywodraeth, gyda'r rhanbarth, gyda'r awdurdod lleol, gyda colega ac yn y blaen, yn ffantastig. A mae hwnnw'n rhywbeth allwn ni mond edrych i wella a datblygu o ran symud ymlaen. Creu perthynas rhwng sefydliadau, lleihau cystadlu, sydd hynny mond bod yn beth da. Hefyd, edrych ymlaen i'r miliwn o siaradwyr, yn amlwg yn rhywbeth mae cynnal ac ehangu addysg Gymraeg ôl 16 mond yn mynd i allu helpu, achos mae nid yn unig yn sicrhau fwy o siaradwyr sydd wedi derbyn lefel A ac efallai bod hwnnw'n cael effaith ar prifysgol, ond mae hefyd gobeithio yn y pen draw yn helpu ni i gynyddu'r gweithlu addysg a hynny yn wirioneddol allweddol. Ac yn ola, cynyddu'r arlwy sydd ar gael i'n bobl ifanc ni. Dyn ni eisiau pobl ifanc i cael y dewis rhagorol eang yma yn y Gymraeg ac yn naturiol os mae e-ysgol yn mynd i alluogi ni i wneud hynny yn sefydlog ac yn gadarn dros y blynyddoedd i ddod, allith hynny mond bod yn beth da hefyd. Felly, chydig bach am y siwrne ni fel ysgol, dwi'n mynd i allu rhannu efo chi yr gwersi o'r dosbarth fel tai ac yn y blaen, achos nid fi sy'n dysgu e-ysgol yn y Creuddyn. Ond dwi'n gobeithio falle bod hwnnw wedi rhoi rhyw flas i chi. A lle da ni fel ysgol, lle da ni'n gweld pethau'n symud, nid yn unig o'n rhannu, ond sut byddwn ni'n licio gweld yr agenda falle yn symud o ran y blynyddoedd nesaf. Un peth sydd ddim yn mynd i newid ydy ein ymrwymiad ni fel ysgol i'r rhaglen bwysig yma ac yn mawr edrych ymlaen i weld sut mae'n mynd i dyfu wrth i ni symud ymlaen i'r dyfodol. Felly, hapus iawn i ateb unrhyw gwestiynau. Helen, o gwbl, dwi'n gwybod faint o amser sgynnau ar ôl. Diolch yn fawr iawn, diddorol iawn. Mae yna un cwestiwn, just y top tip, os mae ysgol isio wneud ysgol, isio trio ysgol, be fysa dy top tips ti ar gyfer cychwyn? Cos mae'n mwy ofnus. Dwi'n meddwl bod pobl yn ofn wneud o, ond da chi'n gwenu wrth siarad amdano fo, so mae rhaid bod o'n gweithio'n iawn. Y top tip, mae yna lot ohonyn nhw mewn gwirionedd, ond falle os byddwn ni'n dewis un ohonyn nhw, mae'r unigolyn sydd yr unigolion hynny sydd ar y sgrin yn gwneud y dysgu yn hollol allweddol. Mae rhaid bod nhw'n teimlo'n hapus ac yn hyderus ac yn gyffyrddus wrth addysgu. Be bynnag maen nhw'n ei addysgu. Felly mae'r buddsoddiad amser a'r buddsoddiad dysgu proffesiynol yn y bobl hynny, dwi'n meddwl, yn hollol allweddol. Felly peidiwch y brysio i fewn iddo fo. Sicrhewch os ydych chi yn mynd i fewn iddo fo, eich bod chi falle wedi adnabod y person iawn i wneud yr addysgu, ond bod y buddsoddiad yn y person hwnnw yn cael ei wneud hefyd mwyn sicrhau llwyddiant. Dydy athro profiadol sydd yn hwyrach yn ragorol mewn stafell dosbarth ddim o'r rhaidrwydd yn golygu bod nhw'n mynd i allu trosglwyddo'r union yr un rhinweddau hynny ar y sgrin. Mae o'n fforwm gwahanol, mae o'n ffordd wahanol o ddysgu. Felly mae'r
cynllunio ar paratoi o flaen hynny, dwi'n meddwl, yn bwysicach falle nag unrhyw beth arall. Diolch yn fawr na, doeth iawn. Diolch yn fawr i pawb am wrando, a diolch yn fawr Trevor am rhannu eich wybodaeth a'ch profiad o Ysgol. Bydd y sesiwn wedi cael ei recordio a bydd hwn ar wefan ni erbyn diwedd yr wsos. Diolch yn fawr pawb a diolch yn fawr Trevor. Diolch yn fawr.